Ndifuna ukuthi namhlanje ungavumi ushiywa lixesha ngenxa yezinto ezenzekileyo zagqitha. Suvuma uhlala kwisiganeko ngenxa yeengcinga. Sukuba lutshaba lwempumelelo yakho, sukuba lutshaba lwe-breakthrough yakho ngoba apho ufuna uya khona ubanjezelwe yile ndawo ubambelele kuyo. Izinto ziyenzeka, ziyagqitha, nawe zifundise ugqithisa. Ngoba the minute ungadlulisi uzibambezela kwixesha lakho elizayo, which was meant for something else. Udileya i-progress yakho, udileya i-breakthrough yakho. Sometimes it's not that asiphendulwa, siyaphendulwa but sibambelele apho kungekho nto, sinethemba loba kuzawuphuma into. Ndikhule ngelithi esikolweni, time wasted never returns. So learn to move on. Suhlala emgxobhozweni, suhlala kwimeko engazukusa apho ufuna okanye apho unqwenela uba khona. Apho ufuna uya khona kuxhomekeke kuwe. Apho ufuna usiwa khona still kuxhomekeke kuwe. Suvumela imeko ikubambezele okanye itye ixesha lakho langoku. Ixesha litshintshile and limelane nezinto e-suppose uyazenza ngoku, not izinto ezidlulileyo. Zifundise udlulisa, zifundise ukuyekela, zifundise ukunikela. Umthwalo suwuthwala ngokwakho because you are wasting your time and you are wasting oko bekufanele kuza kuwe. Ukudileya ngokwakho. Enkosi.